Bapai, lang keso kesa ke dangme bo ho, adaphrang daphrang. Ne busy lang nangtheklongle ma po. Sasu ke nangmethang le chedang ta cholo. Kai amat ma nephan nangri kongveri. Bihek pen ko-an ne nangphan nangkelana chepaduk. Non kethe apor an ke sasu kedang he nangchetoi jokplot nangpo mati. Non ke la nangketoi jokplot nangji kali, adaphrang daphrang ha phone alongsi artegi, phone si langji. Kopu aso ma. Arnivang ningkon loni si nangkedang piverlo bo po. Pini ke nangmethang chedang oi. Ne Facebook along payment chepalongdunpo. Facebook atangka kecho lok pen tong itum lapuson kethe keding-i kali, kereng-i kali. Ha osa ta bang non sai kechedam-i aporlo. Anson sa ke thik pidun nangji mati. So ne po he, anta prang prang pupe pasi mutur. Ha sale chedang moi da. A phone nangthidun jokpo nangthupi raji. Oso ta ning choi. Hey, good morning. Good morning, Philippi. Hala 42 watching banda hangtha. Hang, hang. Chok, chok, chok. Ne Mira Puda Ronji pu malote. Hangtha mention lo de. Akimi atum banda mention tha, followers chepabat sena. Ai, choro piklo, kevang apot. Hey, korpi danglelo bo. Korpi ne live along kevang apot choro piklo de, choro piklo. Sa, nangli live along bang ko-an lo kenang halang ke? La neli sopi inut an ta choklo mati. Nangli ta ha sai kedam nangji do bo. Non anta ladak Jharkhand alongsi totlun le ha phone pak si ardik. Nangli ta sai kedam nangji kali si la daphrang daphrang elong totkuk, elong totkuk phone keber ansi. Neli live along le kechehang kali ti ong. Facebook along. Nangli sopi ke neli oxygen lo. Nangli sopi le ave pulote neli kereng si un-elo. De Facebook along abang ke jirpo jirpi pu kachingki live kedam pu aphan. Penap pen ke lavo kamarju ason totkuk totkuk nangtheklongledet nang bo. Kalite adum pen nangtur phitji. Cholo ong te neli tame sai cheklem damlang, sai chedamlang. Live dam rongpo Facebook. Kardom. Kardom don marli atum, ephone lang edi sopta. Pini apor mesen si live vangthulo jo. Oh. Bo, inut ta nang join un bang ave. Ne thuke kaita anuttin sarpimar aphan sitame star phokep pen ake kom thuke pi masi pipe. Oh, star pu pulongle pu me ho, mir. Diya tha don atum, mir, mir apu ne ke phokep pen ake kom e pisi pipelo, sitame ne long abang ke inut ta nang join un bang ave jo. Oh, dolo, dolo, dolo. Ingti Sangho vangchitlo. Ingti Sangho, comment nangpi-ik non, comment, comment. Neli nangpangni-ikpo. To, tap, tap, tap. Ko Ingti Sangho, tap, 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 la ne tehang along. Tap mon, tap, tap, tap. Yes, come on. Ai, neli ta kilu ko pusi labangso Ronghang asangho along live kelutdun chailo ma, kelang abang ta ave, non ke ne nuvet. Tet phlot nang ta ning nang-oilakpo, dodun ret nang ta kebor. Kopulo la ho, comment pidunpo ho, pajut nonpo. Yes, Ingti Sangho to to. Ingti Sangho damelo ma? Damdelang di. Oh. Pajut non ko. Het Ingti Sangho kapajut helang ma. Non thuke jo nang e-join un bang dopiklo, watching ko-an lo. 92 lo jo, 92 lo. Hey, Ingti Sangho do tha de, Ingti Sangho damri tha, damri tha. Ba, monit kilu ta la inut si cherai detlo. Ili bang e inutvet kelangdun. Ingjinso ong, aning pathedun lang pusi 92 star ta send dunlo. Hala mir apu kipi apot ke nang choro re si 92 watching tha. Ning jangje ong ho, kethekthe atum along edodun pu siksak pik. Sarpimar atum thekthumut la kop hante jo. Live do up ete do nangne mati alang. Comment pidun thu nanglang ho. Oh, tap, tap, tap mon, tap mon. Oh, Ingti Sangho. Oh, dampo ko. Ne an chodamlang. He, thalang, Ingti Sangho damri tha. Ili live kedo thekdet si la ta an ta chui. Damri tha, damri tha. Oi, zero. Nang dodun bang ave telo le la ho. Ini, ini sini star ta kachosen dundun. Nang dodun bang ave. Ning oi meme ong. Uff. Kachonghong ako, inut bang nang join un bang 2 minute, lun lun rong tik lo. Dampo ne, bangso apirthe, damlote. Oi ti oi, Oi, hala le neli nangthan mer he oi, nephan star nang-send dun ber te he oi. Laso te po kevangji pati oi pini. Neli chepang-i-en pen jui-hong ding dak si. Oh. Chok chok neng tem tata. Oh, oi, tata neng ta. Bapai aphan neli pini ke kachepang-e ta charlek phak an bo. Konat netum kedamji ma, mate bang aluhi tong kevangji ma. Pini ke kachepang-e lo ti po. Hala Facebook along nijirpo he. Lale nephan mera purang pidun ber te he po. Laso ne te po kevangji po. Lasi neli inghong ding bo. Polo po chelon le ten ma. Kachelon, kachelon le pu aphan kali. Lapen nang chinine ba kai pen chetheklong verve amonit aphan ke, ason pha thap reri. Mo sahai theklong loklo pute nang chinidun detlo pute aning oilak pu. Bapu, anuttin amat ke hingno lap le mati. Ako ne te po pen ke neke kachechini ta jirding olo. Irui bak ta dopo. Lasi nangthang ta matha nangne. Kheno me pu aphan kali lapen hala aphan ta nang bihek thek pen chinine. Nang jongsi la osahai aphan le chelangdun pame, inghondun o apor chepidun o pute osahai ta pedap ason son e cheplang prelo jo. Pedap ke ha komatne akorjang atum aphansi korpi life along kevang lahai si keningjedun lok, osahai aphan apor chepitha, chelangdun tha. Mo ke nang ke dak ta dolongle, ha penan hem ta chedolongledetpo. Ret an kuphe, rong an ta kuphe ason si mandetpo mo ke. Po, nang he pi pulo kai ma nangpasilurdun turti ke. Nephan ta nening kehang ateng nangpadolong tha he. Ako ne tame hingno ke non ke chinilo, oso kalilo. Ako ne te po kevangpo, la dai ni vere noi, thura damoi da. Oso aphan ta chepare no dak o. Oh, nangli ke pitong nangji pune ha? Oh, pini ke nang dosi vang igrai. Ha, dak ke thang asai ta avelo, hem asai do-an tumi bang aphan paklem laplo. Non irui irui ni aphi ansi dak ke sai do chotpo. Kali la bang kali la. Oh, dak Hunmili pu ahem kali mo ha? Pitong nangji pune. Kopi aphule pu ha? Hei, oso ta aphule pu kali, apo lo, Hunmili apo lo. Eh, Hunmili ababa. Da, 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 sida ho. To. Lapen nangli dam da prang tu dei, dak ke dojir padingri. Chok, apor eno ilo. Non lo mo sumar tu, chatar chuthan lo. Oh, te po vanglo bo ton ta man ha. Kolo hala Facebook nang set up pining pute ha. Oi, te po mo pen lo jo niki ke. Oh, nang anta bonai lo the. Eh, ketang lo ke ya. Jo, nang ke jo. Star pen ta pin, nang income vanglo ke ya. Kolo. Jo lake ya, la reels along pen ta lan lo yo kelong ya. Photos along pen jo. Eh, nang set up dun derong chet lo le. Thek, thek lam lo te te po, lasi nang bonai pitha pulo niki. Ante hala, nang penan ya tak lemek thi pu he. Ne penan ke ajat nang than thekthe lo. Nang thanlo ke chu pen lasi pinso lang pame pame nangji, angmum do pule pinso kali. Prap ong chelo te po ne pinso chili. Der de lang, der de lang, ne non ta apor nangpi un lang. Te po nang. Neke, pani on po nang. Neke son lo, kanghon si dopik ikun i pulo mati ne long ke si. Ahok lo te po nang, non do no enjoy. Ne han ke jok ta son lo, amonit le lang dak ta hedi kanghon bang ke ikun i den mati. Lason nangji te po, ne penan nangte kanghon ta nangji te. La, tum lasi kanghon pithek lang ma ke sar apor dang det le. Ahok te po ne sa dang nang po de. Kalang. Sa chun kan tha. To, to, chok, nang apor nangpi do te. La bonai po mo. To, chok. Ketang lo ke lake ya. Oh. Der, klek, klek, cholo. Sarpi? Pilo. Ne bang ave, phi bang vang ma pilo? Vangve. Ko kali hala coffee kedang dokok si. Ong ke coffee junje mati ante. Pi pulo nang nephan nang adot lo bo? Nang doubt kalilo ti, nang penan bo, ne nang arjume bo. La-an kachekak kangtung pulote chekak dak na. Choklo bo. Kachekak alam kalilo. Chekak nangji alam amatsi avelo. Ne ta nang arju nangkoklo, komatsi vang ma, ne ong ta nangthan. Ne bang ave, phi komat arleng hai ne vang ko. Nang arjuje te mati ne. Nang mek hini nang thek longle bo di. Nang thek longle, nang thek ke. To, lahai chekhelai ra nangnelo. Non ne korpi vangji, thang nangpasik sang ri de. Interest ta ave he ne ke lahai. Ha chingki ya chingki dan noi. Ako nang kaprek chingki te chingki dan noi, nephan nangpachini ri anta. Chinilo bo. Choklo, choklo, choklo. Te po vang long jo che. La sai tu chat amat he. Tangte, tangte. Choro piklo ke bang apot, ning arong piklo kopi. Choro lo tipo nang ning hang apot ta. Junta de. Junta ketang lo bo, tipo yo nang ke. Tang pang ni ke kalilang jo. Seta tang almost tang lo yo. Tang tang si ke-ong lo ke. Kalang lo. Non ke, nai padodunji aphansi matha bom ti yo. Amo hen okorjang theklong hala ke nang ingjirpi ma mate komatlo tipo? Kali nitipi. Ani si oso he. So oso pailo, nitipi lo. Oh, nang ke isomar lang ke. Kalang. Nang ke content monetize ke long-etlo ma tipo? Long-etlo, long-etlo. Oh, nang neke long, neke longle na. Kalang di. Non star, si star pen bang ke income upo bo. Oh, lapulo asak sak. La, la, la. Mo, la dam thu bom bom, nang lun bom bom. Dam-i tipo ning beta dam-i le. Kalang di, oh, mo nang chetong po. 6 baje po. Ah, la, cheche prang prang. Kalang di, chok ni mo nang join po. Ni friend banda, main na, chilun po he. Oh, oh. Le. Anke ingting kulo po nang thon nangji bo. Kangting lo tipo jo, che nang ta dam ta dam. Nang ta dam ta sai do la. Dam hai de ji nang thon po de. Chok. Dam nang man de. Chok.